Паянтан Шупашкарӑн хисеплӗ гражданинӗ ят илес текенсенчен документсем йышӑнма пуҫлаҫҫӗ. Ҫак ята ҫулсерен тӗп хулашӑн курӑмлӑ ӗҫ тунӑ ҫынсене парса чыслаҫҫӗ. Шупашкар хулин хисеплӗ гражданинне 1983 ҫултанпа палӑртаҫҫӗ. Пуҫласа ӑна Андриян Николаев тивӗҫнӗ. Унтанпа тепӗр 27 хисеплӗ гражданина суйланӑ. Юлашки виҫӗ ҫулта икшер ҫынна чысланӑ. Пӗлтӗр Василий Дмитриев историке, Юхма Мишши ҫыравҫа палӑртнӑ. Кӑҫал конкурсра ҫӗнӗлӗхсем пур. Хисеплӗ гражданин тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ пулсан, халӗ вӑл кашни уйӑхра 3000 тенкӗ укҫа илсе тӑрӗ. Хулан хисеплӗ гражданинӗн ята тивӗҫлӗ ҫынсене ӗҫ коллективӗсем, предприятисем, учрежденисем, организацисем, пултарулӑх союзӗсем сӗнме пултараҫҫӗ. Ҫакна тума кирлӗ документсене пуҫтарса хула депутачӗсен пухӑвне памалла. Заявкӑсене июлӗн 17-мӗшӗччен йышӑнаҫҫӗ. Депутатсем хула ҫыннисене те хисеплӗ гражданина суйлама пулӑшма ыйтаҫҫӗ. Иртнӗ ҫул Шупашкар хулин администрацийӗн сайтӗнче сасӑлав ирттернӗ. Республика кӑларӑм валли Александр Александров, Евгений Анисимов.